Witam Państwa, Jacek Świat, firma Orma System, modelowanie sylwetki, czyli jak wybrać program dla siebie, siłownia dla mężczyzn. Proszę Państwa, rozpoczęcie współpracy z nami zawsze wiąże się z przejściem dwóch głównych etapów. Pierwszy etap jest to etap wyboru programu, po którym otrzymujecie Państwo program, który już jest wstępnie dopasowany pod względem głównych cech czy głównych kryteriów treningu. Następnie etap drugi jest etapem indywidualizacji programu tak, aby on był jak najbardziej do Państwa dopasowany. Proszę Państwa, w przypadku modelowania sylwetki, czyli w przypadku siłowni dla mężczyzn, oczywiście wybór programu polega na przejściu dwóch etapów i etap pierwszy jest etapem składającym się z 4 kroków, po którym ten program jest wybrany, aby w dalszym etapie drugim był modyfikowany, indywidualizowany. I tak, krok pierwszy jest krokiem oczywiście wyboru celu, modelowanie sylwetki, siłownia. Oczywiście z perspektywy mężczyzn należy przejść przez odpowiednią strefę, czyli należy wybrać program dla niego, czyli tą strefę dla mężczyzn i dopiero w tej strefie wybrać cel, jakim jest modelowanie sylwetki, siłownia. Następnie przechodzimy do etapu sprecyzowania. Proszę Państwa, jest to etap, w którym my dokładnie, czy Państwo precyzujecie, jaki ma być główny cel tego programu z perspektywy modelowania sylwetki. Czy ma być to masa i siła, czy ma być to rzeźba, wytrzymałość siłowa, czy ma być to wreszcie kompleksowy trening. Proszę Państwa, chodzi o to, że jeśli Państwo wybierzecie na przykład masę i siłę lub rzeźbę i wytrzymałość, to ta cecha będzie akcentowana przez cały program. Czyli jeśli będzie to masa, będziemy bardziej akcentować rozwój masy, czyli będzie więcej cykli treningowych ukierunkowanych na masę. Oczywiście w perspektywie kompleksowego programu treningowego, czyli w sensie takiego procesu kompleksowego, ważne jest, aby była zmienność cyklowa, aby wprowadzać inny bodziec, który z kolei uwrażliwia na ten zasadniczy, najważniejszy. Czyli wiadomo, że w przypadku masy siły co jakiś czas będą krótkie etapy ukierunkowane na wytrzymałość siłową. Jest to niezbędne, aby w tym procesie rozbudowy masy był stała progresja, czy aby organizm po prostu reagował na trening. Niemniej jednak, jeśli wybierzecie Państwo przed masę siłę, to jest głównie akcentowane. Jeśli rzeźbę wytrzymałość, to analogicznie te cechy są głównie akcentowane, a tylko co jakiś czas jest krótki, można powiedzieć, cykl na masę czy na siłę. Proszę Państwa, wybierając kompleksowo, otrzymujecie Państwo zrównoważony program, który równomiernie akcentuje rozwój masy, siły, jak i rzeźby. Czyli jest taki najbardziej kompleksowy program, którego celem jest modelowanie sylwetki z uwzględnieniem rozwoju masy i definicji, czyli i rzeźby. Proszę Państwa, po sprecyzowaniu przechodzimy do kroku drugiego. Jest to krok wyboru obciążeń. Oczywiście obciążenia treningowe w Orma System bazują na naszym autorskim systemie, który przez wiele lat był tworzony, który też powstał na bazie doświadczenia, który bodziec treningowy ujmuje jako element, czy jako tą cechę objętości, intensywności, struktury treningu, jak i czasu przerwy. W przypadku treningów siłowych mamy nasz autorski system siłowy, który generalnie dodatkowo uwzględnia metodę treningową, czyli ten opis bodźca, uwzględnia ten dodatkowy ciężar, czyli to różnicę między czasem pracy, czasem przerwy, użycie dodatkowego ciężaru, czy również z podział na partie mięśniowe w treningu. Zatem każdy nasz program jest monitorowany naszym autorskim systemem. Proszę Państwa, w przypadku wyboru programu wiadomo, że te jednostki treningowe mogą być dla Państwa skomplikowane. Dlatego na tym etapie najważniejsze jest, aby przede wszystkim zapoznać się z tą częścią na czerwono, gdzie tutaj jest dokładnie opisane, że strefa pierwsza jest dla osób rozpoczynających trening, strefa druga dla aktywnych. Oczywiście poniżej tabelki macie Państwo dokładnie jeszcze wyjaśnione, dla kogo jest ta strefa, czyli tutaj przede wszystkim wybieramy najbardziej dla siebie pożądaną, czy tą właściwą strefę. Proszę Państwa, następnie przechodzimy do kroku trzeciego. Jest to krok wyboru ilości treningów w tygodniu, czyli ilości dni treningowych. Proszę Państwa, wiadomo, że ilości treningowe w pewnym sensie są podporządkowane pod wybraną strefę. Dlatego jak już wybraliśmy strefę, należy tą właściwą dla siebie wybrać właściwą ilość treningów.
Tutaj, jeśli ja już powiedziałem, że ta strefa jest podporządkowana, czy w każdej strefie na przykład dla osób początkujących mamy 2+1, 3+1, dla osób już aktywnych mamy od 3 do 5 treningów w tygodniu. Czyli automatycznie ilość treningów odpowiada stopniu zaawansowania czy doświadczenia treningowego. Proszę Państwa, po wyborze, ważnym jeszcze elementem, zanim jeszcze przejdziemy do kolejnego kroku, jest, aby wybrana ilość treningów była realna. To znaczy, zawsze w każdym procesie treningowym warto wybrać taką ilość dni treningowych czy treningów w tygodniu, którą jestem w stanie zrealizować, ponieważ treningi wzajemnie się zazębiają. Na przykład w przypadku treningu siłowego w metodzie dzielonej każda partia mięśniowa ma jakiś swój czas. Jeśli by nam się zdarzało, że nam będzie regularnie czy co jakiś czas wypadać jakiś dzień treningowy, to automatycznie jakaś partia mięśniowa może być niepobudzana. Czyli kolejne pobudzenie dopiero będzie za 2 tygodnie. Inaczej mówiąc, będzie niepełny bodziec. Dlatego lepiej jest wybrać tą możliwą do realizacji ilość treningów. Często po wyborze tych treningów przechodzimy do kroku 4. Są to aktywności uzupełniające. I tutaj mamy ćwiczenia aerobowe, dodatkowe ćwiczenia gibkościowe bądź bez aktywności uzupełniających. Proszę Państwa, aktywności uzupełniające są to krótkie treningi, które są dodatkowo oprócz tych głównych wybranych przewidziane. I teraz, jeśli macie Państwo możliwość na dodatkowe ćwiczenia aerobowe czy dodatkowe ćwiczenia gibkościowe, warto jest takie ćwiczenia wybrać. Pod warunkiem jednak, że będziecie Państwo te ćwiczenia wykonywać regularnie, ponieważ jeśli Państwo wybierzecie te dodatkowe ćwiczenia, to w tym momencie one będą stanowiły o dodatkowym krótkim treningu. Natomiast jeśli Państwo ich nie wybierzecie, to te ćwiczenia aerobowe czy gibkościowe zostaną jakby dopisane do tych treningów głównych. Inaczej mówiąc, w takim przypadku, kiedy Państwo jesteście niepewni, czy jest możliwość tych ćwiczeń, czy realnie będę w stanie takie krótkie treningi dodatkowo realizować, najlepiej jest wybrać bez aktywności uzupełniających. Proszę Państwa, zatem jak już Państwo wybierzecie lub nie wybierzecie tych aktywności, przechodzimy czy kończymy cały etap pierwszy, czy kończymy etap wyboru programu. Następnie, czyli przechodzimy do sklepu, w którym następuje zakup programu treningowego. Proszę Państwa, od tego momentu rozpoczyna się etap drugi. Etap drugi jest etapem indywidualizacji, czyli my otrzymujemy od Państwa ten program, czy ten program jest zakupiony, następnie wysłamy do Państwa ankietę, w której są szczegółowe pytania, które mają jeszcze dodatkowo sprawić, aby ten program był dla Państwa przygotowany w sposób odpowiadający Państwa cechom indywidualnym. Czyli Państwo po otrzymaniu ankiety wypełniacie ją i my w tym momencie po otrzymaniu takiej wypełnionej ankiety mamy 3 do 5 dni na przygotowanie czy indywidualizację programu i po tych 3 do 5 dniach roboczych otrzymujecie Państwo indywidualny program ORMA System. Proszę Państwa, następnie rozpoczyna się już etap realizacji, czyli Państwo realizujecie program treningowy. Oczywiście my w ramach konsultacji Państwu pomagamy, aby tutaj była jak najwyższa efektywność, czyli aby było osiągnięte co żeśmy sobie założyli, czyli inaczej mówiąc sukces treningowy. Proszę Państwa, najczęściej zadawane pytania. Co zrobić, jak źle wybiorę program? Czy będzie możliwość drobnych zmian w programie? Co zrobić, jak zmienią się moje możliwości treningowe lub preferencje? Proszę Państwa, jeśli chodzi o pierwsze pytanie, jak źle wybiorę program, cała procedura zamówienia właśnie, a przede wszystkim etap drugi, indywidualizacji sprawia, że my dodatkowo weryfikujemy, czy Państwo żeście dobrze wybrali program. I jeśli mamy jakąkolwiek tutaj zastrzeżenia, to dodatkowo jeszcze pytamy, czy naprawdę to o taki chodzi, czy dobra strefa obciążeń. Także praktycznie nie ma możliwości, aby źle wybrać program, ponieważ w procesie zamówienia jest to dodatkowo weryfikowane. Czy będzie możliwość drobnych zmian w wybranym programie? Oczywiście w ramach konsultacji wprowadzane są wszelkie drobne zmiany, aby ten program dla Państwa dopasować. Na przykład mogą być zmiany dotyczące wymiany pewnych ćwiczeń. Załóżmy na siłowni, gdzie Państwo trenujecie, nie ma jakiegoś urządzenia, więc w tym momencie my modyfikujemy, aby wybrać inne urządzenie, które spełni założony cel, jaki my żeśmy przyjęli. Zatem oczywiście drobne zmiany w ramach konsultacji. Co zrobić, jak zmienią się moje możliwości treningowe lub preferencje? Proszę Państwa, współpracując z nami, zawsze Państwo wybieracie program na cały sezon, który jest podzielony na 4-3 miesięczne cykle.
Natomiast w praktyce zawsze otrzymujecie Państwo tylko jeden cykl. Dzięki czemu na zakończenie tego cyklu mamy zawsze możliwość dokonania dużych zmian, czyli jeśli zmieniają się Państwa preferencje co do ilości treningów, co do na przykład celu programu, zawsze po cyklu jesteśmy w stanie takie duże zmiany wykonać. Proszę Państwa, dzięki czemu jest, ten nasz program ORMA System jest stale dopasowany do Państwa, zarówno w sytuacji, w których zmieniają się możliwości treningowe lub preferencje. Proszę Państwa, dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów. Dziękuję.